Kazu tiru joven ida iha munisípiu Baucau, daudaun ne'e iha ona Ministériu Públiku. Komandante Administrasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Natércia Eufrásia Martins Soares, ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira ne'e. Tuir informasaun ne'ebé ninia parte simu husi Komandante Munisípiu Baucau, katak kazu tiru komunidade ida iha Baucau ne'e, ninia prosesu agora iha ona Ministériu Públiku nia liman. Prosesu ne'e, bainhira mosu akontesimentu ida maka indísius krime, sempre iha prosesu ba sira. Ne'ebé ohin relatóriu husi Komandante Munisípiu Baucau katak kazu sira ne'ebé akontese iha Baucau mós iha ona prosesu nia laran, entrega ona iha Ministériu Públiku. Ne'ebé ita hein nia kontinuasaun. Komandante, Komandu PNTL Munisípiu Baucau rasik hasai ona ho liuliu sira enkontru Konsellu Seguransa Munisipál hasai ona orientasaun ida ba sidadaun sira katak kalan sei labele halo movimentu husi bairru seluk ba bairru seluk, karik ida-ne'e komandu mós orienta ba munisípiu seluk sei implementa? Ha'u hanoin komandante ida-idak iha sira-nia kompeténsia hotu hola desizaun bazeia ba situasaun ne'ebé sira enfrenta. Se karik iha sira-nia área dehan katak movimentu iha kalan maka lori perigu ba ema barak ninia seguransa, ha'u hanoin sira ho autoridade sira bele hasai, bele hola desizaun. Ida-ne'e ita bolu prevensaun. Duké ita husik ema dehan livre demais, goza sira-nia direitu liberdade, mas halo fali ema sira seluk kanek, mate, tanba sira-nia hahalok, di'ak liu, ida-ne'e tenke hola, para nune'e bele prevene situasaun ida ita la espera bele mosu. Portantu, kazu ne'e rasik akontese iha loron 13 fulan Novembru tinan ne'e, iha suku Gariuai, munisípiu Baucau, mais ou menus iha oras tuku 6 liu minutu 30, iha ne'ebé oknum PNTL deskonfia Forsa Armada ida tiru joven ida to'o hetan kanek no lori mai Hospital Nasionál Guido Valadares. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.